Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára ze zongor bái ókkol keén asó? Acá gorí onorá ze zeéte asó bála asó. Ar onorá beggín ze ziyán mazé asó, ze hálot mazé asó, beggín bála tákibolla bóli añára yó bicí dua gorír. Ar onorá ekkán asé añárálla dua goríba, zate añára yó bidecór mazé bála tákit fari. Tóile aijja Rohingya Knowledge Bank channel or torfóttu añí Aktar Hossain onorálla uggwá noiya update software loi aiyí, ze update óiye de Rohingya Picture Dictionary hoó de software ibár uore. Toi Rohingya Picture Dictionary hoó de software ibáre añí first release goijjí de February 29 tarík 2020 mazé. Toi zeéttu lóti naki añí software ibáre upload goijjí, zeéttu lóti naki software ibáre release goijjí, éttu lóti bicí manúic ókkole software ibáre download goijjé. E foijjonto software ibáre 10,000 or uore manúic ókkole download goijjé ar install goijjé. Zetará naki software ibáre download goijjé, ibáre download gorí baade tará bicí bála faiyé, ar bála faiyé de yíanoré Play Store or mazé comment goijjé, feedback ókkol diyé, ar bicí issá maincé yían request goijjé de ki bóli hoilé, masab, onor software ibá bicí bála óiye, one zodi faró de óile software ibáre arekkán asé mumikká torki goró, arekkán asé update goró, en hoiyére bicí issá maincé request goijjé de asé. Ítalla bóli ore software ibáre añí update gorí dibálla kucíc goijjí, incállah Allaye toufik diyé. Toi aijja software ibáre añí Play Store or mazé update gorí di, zibár nam di de version 2.0. Tóile onorá añí yar agor video mazé hoilam, software version 1.0 zeéttu naki release goijjí, éttu onorá hoilam de ki bóli hoilé, software ibár mazé hodún word accíl ar hodún category accíl yián. Toi onoráttu fada zaile onorá abbar hoi agor zibá software first version release goijjí ibár mazé 300 word accíl ar category accíl 12wa. Toi ehón zibá version 2.0 update goijjí, ibár mazé category óibo de 20wa ar word, total words óibo de 600. Toi onorá compare gorí faribá, age zibá version 1.0 accíl, yíattún aró double words ókkol ehón add gorá giyé. Toi añára ehón beggín ham horos sára góror mazé boi táki time mazé añárattú nize nize improve goríbolla kissú noiya ham ókkol gorón bicí zoruri. Kiyólla bóli hoilé añára ehón ze boibolla, boiçá uggwá zibá time fai, endilla time muúntu faiyum de bicí hom, bicí opportunity hom de. Ítalla bóli ore añára ehón zibá góror mazé boi táki, e time mazé añárattú kissú ekkán noiya jinis cíkon sa. Te onorálla añí zibá update goijjí, ibár mazé onorá noiya noiya jinis ókkol cíki faribá, zibár mazé naki Rohingya abas só, English só, beggín ekkuare combine goijjé asé. Ar onoráre añí video mazé cúndor gorí deháiyum, noiya version 2.0 software ibár mazé ki ki category ókkol add gorá giyé, ar ki ki words ókkol add gorá giyé. Toi onoráttu zodi noiya ki ki category ókkol update gorá giyé, ar ki ki noiya words ókkol add gorá giyé zainte mone hoó de óile, video ibáre tani tani no saiyóre cúruttu lóti ahéri foijjonto saiba. Ar saiyóre zodi onoráttu bála lage de óile onorá yó, onorár fuañijja, onorár friends, family ókkolore video ibá share gorí diba, ar software ibáre yó share gorí diba. Tóile aibá en sai version 2.0 hoó de software ibár mazé ki ki asé de yián. Toi onoráre añí video mazé ze software ibár babote hotá hoiyí, Rohingya Picture Dictionary, Rohingya Picture Dictionary hoó de software ibá onorá emma sai faror. Zodi onorá zodi Rohingya Picture Dictionary version 1.0 estemal goró de óile onoráre añí video mazé hoiyí fán, ibár mazé category tákibo de 12wa, onorá sai faror uggwá, duwá, tinnwá, sairgwá, fañswá, sóuwa, baade háñtwá, añctowá, nowá, 10, 11, 12wa. Ibár mazé 12wa category tákibo. Ar onorá yián sai faribá, ibár mazé about section asé de, about or mazé tákibo, version 1.0 hoi leká tákibo. Ibár mazé version 1.0 hoi leká tákibo. Yián zodi táke de óile onorá ki goríba hoilé, ehón zibá version 2.0 asé, ibáre install goríbolla bóli onoráttu ki goríba hoilé, ibár mazé version 1.0 zibá asé, ibáre onorá uninstall gorí félaiba. Okay, añí ibáre uninstall gorí félai. Okay, uninstall ói giyé, añár mobile ottu software ibá uninstall gorí félai. Tóile añára version 2.0 ibáre install goríbolla bóli añára ki goijjum? First añára Play Store or mazé góliyum. Play Store góli ore añára search bar asé, search bar or mazé Rohingya Picture Dictionary, añára age lekílam, dehá zar Rohingya Picture Dictionary, otóba bana Rohingya lekíle dó aizabó goi, onorá añí dehái bana Rohingya, bana Rohingya lekíle dó software ibá aizabó goi. Onoráttu zodi icon monot táke de óile, onorá ze software hotá hoóir, Rohingya Picture Dictionary, ibá de ibá, okay? Ar zodi onorá entú Play Store ottu search gorí zodi download gorí no zano óile, onorálla añí video tolottu description or mazé link ekkán diyum, yiánttu siba mari onorá software download gorí faribá. Okay, tóile Rohingya Picture Dictionary ibá saite óile ekkána, ere screenshot ókkol diya giyé, zibá noiya version 2.0 nela di, ibár babote bout screenshot ókkol di ere, te about this app asé de, ente onorá fori sai faribá, er mazé age accíl de category 12wa, te ehón noiya ki ki category, ere onorá sai faribá, er mazé 20 category beggín ekkuare nam lekí asé. Er mazé onorálla lekí di, it consists more than 600 word as of now. Ehón mane ibár mazé, software ibár mazé 600 foijjonto word asé. Okay, tóile ibáre añára install goijjum. Te age zibá version 1.0 accíl, ibá óiye de 26 MB né hoto MB, 26 MB ttún ekkán ekkán beci accíl. Ebar mazé zibá version 2.0 update di, ibár mazé 47.52 MB goi. Kiyólla hoilé ibár mazé noiya words ókkol add gorá giyé, noiya voice ókkol add gorá giyé, noiya picture ókkol add gorá giyé, ítalla bóli re. Ar onorar yián tó añí ibá version 1.0 ibá mobile or mazé rakí ar onorar añí update function ibá dahái faittam, kintu ehón ar network e disturb gorí dila buli ore ar version 1.0 ibá phone or mazé tákile añára update hoi ekkán ze function táke, software update dibálla buli ekkán ze button táke, ibá ehón no aiyér, ere problem ói félar mobile or mazé, ítalla buli onorar añí version 1.0 ibáre complete uninstall gorí baade abbar version 2.0 install gorí dahái di. Already install ói zargói. Tóile añárar software gán download ói giyói, ebala ibáre añára open goríyum. Open goríle mottor yar age version 1.0 mazé uggwá ze, mazé uggwá permission saibálla uggwá activity aito, ibá ehón no aibó, kiyólla buli hoilé, hodún maincé request goijjé de ki buli hoilé, maincé ibá tuáñttu kiyólla permission ibá dibo, maincé yián buzá no fare de ki buli hoilé, permission yián donor mane óilde ki hoilé, zodi version uggwá noya neille hoilé mottor onorar hañsé automatic hóbor zaibo, Rohingya Picture Dictionary otóba ze hono uggwá software ibár update uggwá neille onorar update dibálla hoilé ekkán message zaito. Te function yián di di Allah buli hodún maincé hoó de ki ibár mazé bana voice ókkol diya giyé de na, bana words ókkol diya giyé, inor mazé kiyólla permission, storage permission laibo. Hoilé añí permission añí remove gorí félai. Ítalla buli ore onoralla noya gorí ore video bana foredde version 2.0 neille buli ore. Okay, to version 2.0 mazé ki ki noya category add gora giyé hoilé flowers, fish, wild animals, domestic animal, bird, insect. To animal, fruit, body part, people hoó de version 1.0 mazé accíl. Ar yián tó duwa last mazé duwa category, computer parts, transport. Okay, to zibá first category asé flowers, ibár mazé gólile ekkán onorare dahái añí. To onora emma sai faror, ibá de homboicca ful, ibáre onora emma siba maile mottor onora English ot hoibo, ar emma siba maile mottor onora Rohingya hotár mazé hoibo, okay? Jasmine. Homboicca ful. Peacock flower. Simpem ful. Bougainvillea. Habos ful. Queen of Night. Raitor rani ful. Daisy flower. Daisy ful. Dahlia flower. Dahlia ful. Sunflower. Sujjo ful. To onora yián tó hoggwá fulor nam ókkol dahái, ar next onora añí yián tó mas asé de, mas ókkolor nam daháiyum. First asé de ibá de barramundi, ibá kural mas. Barramundi. Kural mas. Hilsa. Ilic mas. Silver barb. Hoi furi mas. Tilapia. Japani mas. Bombay duck. Loitta mas. Tiger prawn. Hala ica. Bina prawn. Loilla ica. School prawn. Samua ica. To onora yián tó hoggwá masor nam ókkol dahái, kintu ere aró bout mas, bout mas ókkolor nam ókkol asé. Onora sai faror, er mazé hoto dhoilla mas ókkolor nam, 40-50 dhoilla mas ókkolor nam leká diya asé. Ar er mazé wild animal. To er mazé onora kiyal goijjó né honi fari, yar age zibá animal category accíl, animal category ibár mazé horgon diya accíl, mane mas, januar, beggín ekku mati mix goijjá accíl. Te ibár mazé category kula kula gorí diya giyé, kiyólla buli hoilé, inore alog alog, mas, fanit táke de januar ókkolore fanit táke de januar, zongolot táke de januar, zongolot táke de januar, hamma zin januar asé na, hamma januar, inore alog alog gorí dahái, aró noya noya januar ókkolor nam ó add gora giyé. To wild animal mazé sai. Lion. Singho. Elephant. Háti. Tiger. Bag. Cheetah. Sita bag. Leopard. Lamba bag. Jaguar. Genda bag. Hyena. Rangkuñir. Te yián tó onora wild animal ottu hoggwá dahái, ere aró asé. For example, amar pangolin. Pangolin. Kuduk. Kuduk hoó de zibá ehón onora hoi faro, zibá corona virus soler buli hoór, e kuduk inottu aiccé buli hoó de pangolin. Pangolin. Kuduk. Next, domestic animal, zin añára ehón mane añára nizor hamolla estemal gorí, otóba añára góror mazé rakí de hún zin januar asé, hammo januar, inore hoó de domestic animal. Te domestic animal mazé ki ki asé? Cat. Bilai. Dog. Kuñir. Rabbit. Horgoc. Sheep. Berasol. Cow. Gai goru. Okay, ema aró time time asé, onora time loi de cúndor gorí saiyó. Ar next, birds. Birds or mazé gura 50 dhoilla nam diya giyé, zin añí yó bicí manúic ókkolottu tuai tuai ere loi de, zene ki kingfisher. Kingfisher. Maccarana. Owl. Feñsa. Sparrow. Fiñaijja. Common tailorbird. Futatunni. Quail. Baroil. King crow. Desru. Crow. Hawa. Magpie robin. Kaiya. Little cormorant. Faní hoóri. Eénlla dite dite ekkuwá lastottu ki eçé han haça faik óde ki hoó, iín dite dite aigiyé eçé. Black-faced wood swallow. Han haça faik, han haça faik. Oke, birds or category onora dahái, te mazé ar uggwá category nai, zibá eçé insect. Insect ma first mucá. Mosquito. Mucá. Fly. Masi. Horse fly. Dhañc. Dhañc hoóde onora sini faijjó né, dhañc, zibá uggwá añárar hotár mazé hoó, mucá de na fa, dhañc hoóde taba hoóde, ei ibá, dhañc ibá, zibá niki goru sóol ókkolottu luha, dhañc ibá. Dhañc. Spider. Mocá. Firefly. Juni fuk. Te mazé najoilla, Longhorn beetle. Najoilla fuk. Baade suwa fuk, zibá dánor mazé foré ibá. Suwa fuk, suwa fuk. Baade añçáli. Tick. Añçáli. Tick. Añçáli. Te onora añára saiba zodi zibá noya category add gorá giyé insect, insect ma ki ki asé de yián. Te eçé onora cúndor gorí saiba diba, onora uggwá, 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 uggwá lage dahái de, onora cúndor gorí onora time loi de, cúndor gorí uggwá, uggwá tani tani saiyo. Tar noya category add gorá giyé de, eçé bútore computer parts. Te computer parts hoóde iín óilde añárar hotár mazé, añárar Rohingya hotár mazé óilde computer parts ziín asé, iín óilde English or mazé endilla hoó, añárar hotár mazé endilla hoóde, zeén niki añárar cable asé, cable hoó. Cables. Ítalla bóli añárar Rohingya zibá awaz asé ibá no di, ortát CD re CD bóli hoó. Compact disc. Baade ki hoó de, headphone ore headphone bóli hoó, Headphones. Keyboard ore keyboard bóli hoó. Ítalla bóli añárattu eçé ki diya no za, Rohingya mazé awaz diya no za. Kintu ei jinis iín computer parts hoóde iín ehón digital zamanar mazé beci important hon jinis, kiyólla bóli hoilé ehón manúic ki hoó de, góror mazé soil sára táke, kintu maincé mobile sára, computer sára no táke e time or mazé. Ítalla bóli añárattu, añárar fuain ókkolottu, ki hoó, iín zanibolla beci zoruri e time inor mazé. Tarfor next óilde transport. Transport hoóde ziín ek zagattu ek zagat mal fottor foóñsa de jinis ókkol asé, iín hoóde transport jinis ókkol, zeén niki auto rickshaw. Auto rickshaw. Auto rickshaw. Bicycle. Cycle. Boat. Boat. Bus. Bus. Te eçé transport or mazé ziín item ókkol asé, iín óilde añárar hotár mazé beci sá English, English iín óilde añárar hotár mazé hoóde, zeén niki auto rickshaw, auto rickshaw hoó, bicycle ore cycle bóli hoó, boat ore boat bóli hoó, bus ore bus bóli hoó, car ore car gari bóli hoó, endilla. Kintu eçé voice add gorá ki kiyólla bóli hoilé eçé hoggwá words ziín asé, iín añárar hotár mazé oinno dilla bóli hoó. Oke, zeén niki tractor. Tractor. Tractor ore kintu añárar hotár mazé tractor no hoó, halor gari bóli hoó. Halor gari. Halor gari. Halor gari. Oke, te onora saiba ze eçé transport or mazé ki ki asé de yián. Toi onora ziín añctho category noya add gorá giyé bóli hoiyé, iín óiye de ek, dui, tin, sair, fañs, só, hát, añctho. Ei añctho category noya add gorá giyé, te onora entú noya noya words ókkol cíki faribá. Ar ibá version 2.0 naki no, onora entú kiyal gorí faribá bóli hoiyé, er mazé about asé de, about or mazé añí ekbar er mazé lekí diyé version 2.0. Ei software ibá onora zibá estemal goró, ibá version 2.0 de yián onora zani faribá. Abar onora endilla no hoiyó de ki, tuñí eçé video ma dahái dilla, añára software fai dilla, endilla no hoiyó. Incállah, añí aró kucíc goijjum, ei software ibár mazé aró noya noya category ókkol, aró noya noya words ókkol add goríbolla. Ar onora dua goríba zate añí niki software ibár mazé noya category ókkol add gorí fari. Te incállah onorar loi abar next ar uggwá video ma daháibo, otóba ar uggwá software loi onorar loi daháibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.